Ndilandireni mudzina la Yesu Kristu mu pologalamu yomweja yakupitiriza kuwerenga buku la Enoki, kuphunzira buku la Enoki. Ndilandireni mudzina la Yesu Kristu. Mudzina la Yesu Kristu teteni tipemphere. Atate, ndinu Mulungu wokhulupirika, komanso ndinu Mulungu wosamala, komanso ndinu Mulungu wachifundo. Lero ndikupemphera kuti muchitire chifundo azibale yanga ku Malawi, muchitire chifundo azibale yanga ku Mozambique, muchitire chifundo azibale yanga ku Zambia, muchitire chifundo azibale yanga ku Zimbabwe, muchitire chifundo azibale yanga onse amene akupezeka kuno ku South Africa. Achiteni chifundo mudzina la Yesu Kristu tapemphera ndi kulemekeza kutamanda kwa mtima kwa inu mfumu ya Israeli. Amen and amen. Zanga kumbukwana kuti ngani imene kuipeza m'buku ili ni ngani yosautsa. Komano tisanayambe kuwerenga buku limene lili ndimafuna kukumbutsana kuti moyo umene uli nawo iweyo ngong'ono, ngochepa, ndipo tsiku lakuti udzachoka pano pa dziko lapansi sukulidziwa. Tsiku lomaliza kuponda pa khomo la tchalichi sukulidziwa. Tsiku lomaliza kumvetsera mawu a Mulungu sukulidziwa. Uzikhala koma osamala. Chifanda izina ukumadutsa moyo wa shuga sumadza kuti kudziko lapansi kuno kuli zowawa, kuli zopweteka. Koma kuti unyamuke pano upite ku Queens ndipo ukafike ku room imene imaitcha kuti 3B. Ku 3B ukapeza anthu mene akuonekera, ukapeza anthu mene akuonekera mwina zimene ukupangazi ukhonza kusiya, ukhonza kusintha. Chifukwa moyo uno ngosautsa, lero ulipo koma sizikudzoti mawa ukhonza kupezeka. So nthawi imene Mulungu akupatsa igwiritse ntchito bwino. Si nthawi yoti ukhoza kumathamanga ndi uhule, si nthawi yoti ukhoza kumathamanga ndi kuba, si nthawi yoti ukhoza kumathamanga ndi kuchita zoyipa za dziko lapansi. Dzulo ndimakambona kuti munthu umachita kudziwira tiwekona kuti ineyo moyo wanga ukangoti watha moyo uno, ineyo ndithu ndikapulumutsidwa. Mbolenga ndi mmene yokuchitira kuno ku dziko lapansi. Chifukwa ngati uli munthu amene sumakonda kumva mawu a Mulungu, amene sumakonda kuwerenga mawu a Mulungu, amene sumakonda kukhala pamaso pa Mulungu, iweyo ukachoka moyo uno suti kukakhalenso pamaso pa Mulungu sizingatheke. Ngati ukumuheta lero Mulungu, kumuheta Mulungu, ukumamvetsera mawu a Mulungu, umazitenga zachibwana kwambiri. Anthu akamalalikira umazitenga zachibwana kwambiri. Koma tamvetsera muli uthenga wina wake umene ndakutengera mu tsiku la lerolo. Angelo amene kwalalikira papawa, amene kwaonawa anasoweretsa mwayi umene Mulungu anawapatsa kuti iwowa adzakhala ku dziko lapansi kapena adzakhala akuyang'anira kwamuyaya mawashansi. Koma anakanda chiganizo cholakwika chimene anagwirizana wina ndi nzake kuna kuti tipite ku dziko lapansi tikakwatire ana akazi a wanthu. Tamvetsera, atapanga chiganizo chimenechi sanamfunse Mulungu. Sanamfunse Mulungu kuti amve kuti Mulungu alankhula kuti chani. Koma anadzichokera mwa iwo kanatsika ku dziko lapansi kudzapanga ukwati. Zimene zinapangisa dziko lapansi linyase, dziko lapansi liipe, dziko lapansi liwonongeke. Kodi ukudziona kuti nthawi zambiri pamene ukupita kupanga uchimo sumamba mfunsakaye Mulungu? Kodi ukudziwa zimene zonso? Koma kumapita kwa zimene zizi ndi kumene umalandira message, ndi kumene umaona nakuti Mulungu wakwiya. Tinda anthu ambiri amene Mulungu anakwiyira. Koma lero ndi tsiku labwino lona kuti ukhoza kudzipereka pamaso pa Mulungu kuti Mulungu akuchitire chifundo, Mulungu akhululukire, komanso Mulungu akumasule. Lero uli nawo mwayi umenewo. Mudzina la Yesu Kristu zanga, pamene dzulo
timaona kuti nkhani ija itamufikira Mulungu walenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu wakwiya chifukwa china Rafaeli Gabrieli anaitenga nkhaniyi ndi kupita naye pamaso pa Mulungu olenga zonse, amene tikumutchira kuti Alpha Omega, oyamba komanso otsiriza, Mulungu wamphamvu zonse, wachilengedwe chonse, amene alibe chiyambi, amene alibe mathero. So anakamufikira ameneyi mpamene anayamba kuyika ziganizo zimene zikwena zachitikire angelo amene aphwanya malamulo. Kumbukeona kuti sudzaphwanya lamulo la Mulungu iwo osalandira zotsatira. Wonse amene amaphwanya malamulo a Mulungu amalandira zotsatira. Angelowa chifukwa aphwanya malamulo a Mulungu akulandira tsopano zotsatira. Kumbukeona kuti ataitenga nkhaniyi kupita naye pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo Mulungu wayamba kupereka tsopano zimene akuyenera kuti achite Gabrieli, wayamba kupereka tsopano zimene akuyenera kuti apange Rafaeli, wayamba kupereka tsopano zimene akuyenera kuti achite Mike, kuti apite akachitire angelo amene agwa, angelo akugwa, angelo amene achoka pamaso pa Mulungu. Mmene ili nkhaniyi zimene akuwauza papa za angelo awawa achina Rafaeli, ukumbukona kuti achina Hazazeli amene tikuwawerengaje sakudziwa kuti Mulungu wakonzera zotani, nanga kubwera zotani, nanga chitike ndi chani pa ifeyo. Chifukwa iwo angelo amangosangalala pamene anthu amangofa, iwo amangosangalala pamene ufiti umapita patali, uhule umapita patali. Tamvetsera, angelo amangokondwerera, amangosangalala, koma samadziwa chimene chikuwafikira, chimene chikuwabwerera ndi chani, samadziwa iwo angelo wayayi. Chimodzimodzi pamene tikukhala moyo uno, kuli anthu ambiri amasangalala akapanga za uhule, kuli anthu ambiri amasangalala akapanga za matsenga, akapangira matsenga nzawo, kuli anthu ambiri amasangalala wina akakambera, kuli anthu ambiri amasangalala wina akamulanda mkazi kumasangalala. Tamvetsera, amasangalala anthu, kusangalala kumene akusangalala samadziwa kuti chilango chimene chikubwera mmawa pa iwo nchotani. Ati enzanga tipitirize kuwerenga, tipitirize kuwerenga nkhani. Kupeza nkhani iyi tikukamba unakuti nkhani iyi ndi nkhani yosautsa imene tikuyenera kuimvetsetsa, pa Mulungu wathu ndi woyera ndipo adzakhala woyera mpaka na kalekale. Mu dzina la Yesu Khristu tipitirize nzanga, pamene tinalekezera dzulo mongokumbutsana timapeza kuti Mulungu wayamba kulankhula pa 6 pamene popa akuti ndipo masiku pa 6 ndipo pa tsiku la chiweruziro chachikulu adzaponyedwa ku moto. Adzaponyedwa ku moto ndipo adzachiritsa dziko lapansi limene angelo adaliwononga, ndipo kudzalengeza kuchiritsa dziko lapansi kuti achiritse mliri ndipo ana onse a anthu asawonongeke chifukwa cha zinthu zonse zobisika zomwe alonda anavumbulutsira ndi kuphunzitsa ana a wanthu. Waimva nkhani nzanga pa 8 akuti chani? Ndipo dziko lonse lapansi layipitsidwa ndi ntchito zomwe Azazeli adaphunzitsa, amanenera machimo onse. Ndipo Gabrieli Ambuye anati, pita motsutsana ndi zigawenga zopanduka ndi ana achiwerewere ndi anthu, ndipo watulutse niwatumize wina ndi nzache kuti aonongane wina ndi nzache mphompho, pakuti sadzakhala ndi masiku ambiri. Ona ntchito imene tikuyipeza imene akumpasa Gabrieli
Gabriel akuti apite kwa mngelo amene alonda aja, azilonda aja, akamanga amene aja. Ndibwerezenso kuti umvesese nzanga. Ndipo kwa Gabrieli Ambuye anati, pita motsutsana ndi zigawenga ndi mopanduka ndi ana achiwerewere, ndipo uwononge ana achiwerewere ndi ana alonda pakati pa anthu, ndipo watulutse nuwatumize wina ndi nzache kuti awonongane. Pita kaawononge, pita pakati pa ana alonda. Chimene ukwena ukapanga kukafika ukapange show yona kuti akamenyana okhaokha, akaphane okhaokha ana alonda. Ana alonda ake ndani? Ziwanga, zimatalibani, zimene tikuzinena kuti izizi zimavampire, zimene zimaberekedwa pamene mkazi akagonana ndi angelo. Kuti mkazi akagonana ndi angelo, azimayi akagonana ndi angelo, amabereka ziwanga. Amabereka ziwanga. Ngani iyi ndimayitsikimizira kuna kuti Mulungu sanalenge ziwanda. Nanga ziwanda zinachokera kuti? Ndeti makambo na kuti ziwanda zinapezeka pamene ngelo anagonana ndi munthu wachizimayi, pamene panaberekera ziwanga. So ziwangazi pamene zikulandira chigamulo tizipeza kutsogolo kuti ngani imene tiyipeza imene ndikulongosola pamene papayi. Mu dzina la Yesu tipitirizeni. Ndipo pa 9, ndipo utumize wina ndi nzache kuti awonongane wina ndi nzache pa nkhondo, pakuti sadzakhala ndi masiku ambiri. Mwaona, upite ukapanga kuthekera una kuti akamenyana okhaokha. Tiyeni pa 10. Ndipo pempho lililonse limene makolo awo akupempha silidzaperekedwa kwa makolo awo m'malo mwawo, chifukwa akuyembekezera kukhala ndi moyo wosatha, ndipo aliyense wa iwo adzakhala ndi moyo zaka 500. 11. Ndipo Ambuye anati kwa Mikaeli, pita ukamange Sajazi ndi anzake omwe adziphatikizana ndi akazi otere, kuti adzidetse nawo muzonyasa zawo zonse. 12. Ndipo ana awo akaphane, ndipo ataona uwononge maonongedwe kwa okondedwa awo, umange mphamvu kwa mibado 70,000 za dziko lapansi, mpaka tsiku la chiweruziro chawo ndi kutha kwawo, mpaka chiweruziro chomwe chilipo kumwe kwa muyaya chitatha. Masiku amenewo adzatengedwa kupita ku phompho la moto ndi kukazunzika ndi ndende komwe adzatsekeredwe kosatha. Kuyimva nkhani zanga. So izolo kumene akamusiya mngelo, kumene akamusiya Azali ndi Sajazi ndi kumalo kosiyana. Sajazi akuti akasiyidwe ku mdima, ndipo ukamawerenga mwamba tikumva kuti mpaka nakwamwike chobisa kukhopeku ukayikepo chimwala asakaone kuwala kwina kulikonse. Komano uyu ngelo uyu kuti Sajazi tate tiwerenge tonse. Ndipo Ambuye anati kwa Mikaeli, pita ukamange Sajazi ndi anzake omwe anadziphatikiza ndi akazi oterewa, kuti azidetse nawo muzonyasa zawo zonse. 12. Ndipo ana awo akaphane, ndipo ataona kuwonongedwa kwawo okondedwa awo, uwamange mwamphamvu kwa mibado 70,000 zigwa za dziko lapansi, mpaka tsiku la chiweruziro chawo ndi kutha kwawo, mpaka chiweruziro chomwe chilipo kwa muyaya chitatha. Mukuyimva nkhani itu ndiyosautsa. Ukumbukire kuti chimene Mulungu akulankhula papachi
chimene mulungu akulankhula papachi chikubwera mu nthawi imene Mike kapati Rafaeli Mikaeli anapita pamaso pa mulungu kukapempha. Nde mulungu wayamba kuwauza zochita zimene akuyenera kuti achitire angelo akugwaja. Ndeno angelowa akuwapatsa wina aliyense mmodzi. Kumbukira kuti tiyerekeze Rafaeli. Rafaeli ndi ngelo ndoti ndi wamkulu wankhondo kumwamba. Rafaeli sungaswere naye. Rafaeli sanamadziwa za iye. Ndi wamkulu wankhondo kumwamba. Achina Mikaeli sungaswere naye. Sungaswere naye Mikaeli. Ndakulu ankhondo kumwamba. Amene amati akafika pamalo amfiri samayima. Akafika pamalo asataniki samayima. Akafika pamalo dziwanda tidzimayima. Chifukwa iwowa ndakulu ankhondo. Ndi akuwauza zochita zimene akuyenera kuti adzachite kuno ku dziko lapansi. Ndakuti ukammange amene ukammange sajazi ukammange ndipo ukapange show kuti ana ake akamenyanenso, ndipo ukamange zamphamvu kumapeto kwa zimene zizi. Ukakamanga zamphamvu ukayike kumapompho a dziko lapansi. Kumeneko ndi kumene apakayembekezere chiweruzo. Kumeneko ndi kumene apakayembekezere chiweruzo chawo. Ndipo tsiku lomaliza la judgment day adzatengedwa ndi ukaponyedwa kupompho la moto. Okondedwa, nkhaniyi ni nkhani yovuta. Chifukwa pamene mulungu wamba kusanja protoko yokuti achitikira angelo wasakudziwa kuti mulungu akupanga zotani. Sakudziwa kuti mulungu akupanga zotani pa iwiya. Koma ndi zimene mulungu akuzisanja kuti zachitikire. Ndipo zimene zikuchitikazi kuti Enoki anabisidwa. Samadziwa kuti Enoki ali kuti. Anthu samadziwa kuti Enoki ali kuti, koma Enoki amaonetsedwa. Kumbukira kuti nthawi iyi imene Enoki anali ndi moyo ku dziko lapansi kuti Nowa aliso ndi moyo. Ndichifukwa tikumvana kuti ena mwa angelo anazizembaitsa kuti upite ukamuuze mwana wa Enoki. Mwana wa Enoki ndi ndani? Mwana wa ukamuuze mwana wa ndani? Pita kwa Nowa. Pita kwa Lameki, kwa Lameki akamuuze mwana wake ndi Nowa kuti abisale. Chifukwa mpado wako iyeyi mulungu wopeza ndi olungama. Ndipo mpado wako iyeyi ndi umene udzakhala ndi moyo pano pa dziko lapansi. Koma kuti mulungu adzaononga china chilichonse choyipa chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Zanga nkhani iyi ni nkhani yosautsa, nkhani yovuta kwambiri. Pamene afikapa tikamawerenga ku 14 akuti ndipo aliyense amene adzaweruzidwa ndi kuonongedwa kuyambira pamenepa adzamangidwa nawo pamodzi mpaka kutha kwa mibado yonse. Wina aliyense amene akumangidwa nawo ndipo aliyense amene adzaweruzidwa ndi kuonongedwa kuyambira pamenepa adzamangidwa nawo pamodzi mpaka kutha kwa mibado yonse. 15 ndipo muononge mizimu yonse yopanduka ndi ana alonda chifukwa achitira anthu zoyipa. Nkhaniyi ni nkhani yovuta. Awonongeretu mizimu yonse yoyipa. Chifukwa achitira na anthu zichitira kuti zoyipa. Amene akulankhula papayi ndi mulungu. Mulungu yakulankhula kwauza achina Mikaeli kuti akachite zimene zikuchitira angelo amene sanachite bwino pamaso pa. Tikupitirira ndi buku la Enoki pamene tikumva zinsinsi zobisika zimene zinabisika zimene dziko lapansi silimafuna nkomwe kuti zidziwe kuzizindikira. Poopa kuti tikazizindikira nkuzizindikira tidzakhala ana mulungu komanso tidzakhala anthu oopa ndoopa tchimo.
tikuyamika kwambiri kumwamba chifukwa kumwamba ndikumene kunadziwa nkuzindiona kuti tidzakhala tikugawana zisisi zimenezi. Tate tipemphere. Olemekezeka olenga kumwamba ndi dziko lapansi tilankhuleni. Ambuye Yesu, kumbukirani kuti sindimatha ine kulankhula mawu anu ngati Yesu mukhalepo mawu anu, chifukwa mukakhalapo osamva osamamva, mukakhalapo osayenda amayenda, mukakhalapo zosatheka ndi anthu aku dziko lapansi zimatheka kupyolera mu dzina la inu Yesu mwamuna wa mtanda. Mu dzina la Yesu ndapemphera izi, amen and amen. Zanga ndilandire kuna kulikonse kumene wandikumaniza kote kuti kaya uli ku Zomba, kaya uli ku Blantyre, kaya uli ku Machinga, inde kuna kulikonse kumene uli ku Malawi, yes, kaya uli ku Zambia, komanso kaya uli konkuno ku South Africa ndi malo osiyanasiyana ameneyo uli, ndilandire mu dzina la Yesu Khristu. Pokhoti leronso ndi tsiku limene Mulungu atipatsa kuti tikhoza kugawana mawu. Tikhoza kugawana mawu pamene tikupitirira kuwerenga buku la Enoki, kusanthula buku la Enoki. Zanga ndimafuna ndikukumbutse mawu awa. Ndimafuna ndikukumbutse chinthu ichi. Kuna kuti kodi umamva bwanji mkati mwa mtima mwako pamene ukuwaperekeza ena ake kumanda kuti atisiye moyo uno. Ndikudzayimbidwa nyimbo imene imati tilibe mzinda mdziko munomo okhalitsa. Umamva bwanji? Umamva bwanji nzanga ikamayimbidwa nyimbo imene inakuti tilibe mzinda okhalitsa mdziko munomo? Koma mzinda umene tikudikirira ndi mzinda okhawo oyera, umene mzinda umenewo mulibe mavuto, mulibe matenda, mulibe nsanje. Umamva bwanji nzanga? Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu nzanga, unakakhala ngati umamva mmene ndikumvera ine nzanga, tamvetsera. Ndiye kuti tinakasiya kunama kuja, tinakasiya kuba kuja, tinakasiya ufiti uja, tinakasiya miseche ija, tinakasiya zoyipa zimene tikuchita tsiku ndi tsiku, chifukwa ambiri amene tikupitira kumamvetsera mawu a Mulungu ndife anthu oyipanso kwambiri amene sitikufuna kusiya zoyipa za dziko lapansi. Tikupezeka mchalichi koma sitikufuna kusiya zoyipa za dziko lapansi. Mzanga tamvetsera, nkhani iyi ndi yosautsa. Tikamakapeza mzinda umeneyo kuna kuti timbeso mzinda wina umene tikudikirira iya oposa mzinda umene ukubwerawo. Mzinda umenewu chonyasa, choyipa, chilichonse sichikalowa. Zoyipa zimene ukuzichita tsiku ndi tsiku zikupangitsa kuti zikutsekere khomo usakapezeke mu Yerusalemu watsopano. Mu nthawi iyi ndi nthawi kuti uzifufuza una kuti kodi kuchita motani, moyenera kapena mosayenera. Chita moyenera muno kuno ku dziko lapansi. Zifufuze kwambiri, zifufuze, chifukwa ena mwa ife ndi anthu amene tikulephera kusunga malamulo a Mulungu. Timaphwanya malamulo onse a Mulungu ndi kumakambona kuti iyayi Mulungu akaona mu mtima, Mulungu akaweruza eka. Tamvetsera, zimene atakaweruze Mulungu eka nzitizo zimene Mulungu atakaweruze Mulungu eka nziti. Popeza iwe kupereka chachikhumi ayi, ukati upereke chachikhumi umapereka mabhikozi yako amene umaona kuti mabhikozi awa ndi amene ndikwene ndipereke kwa Mulungu. Koma mavuto ako omwewo ukapereka wasing'anga umakapereka ko ndalama kumeneko. Koma kuti upereke ku ntchito ya Mulungu umanyinyirika. Ntchito ya Mulungu kuti ipereke chitsogolo anthu alapi, tamvetsera, umanyinyirika. Kunyinyirika kumene kunyinyirika kusonyeza kuna kuti iwe sukupita kumwamba, kuliku kumene ukulowera. Samalitsitsa kwambiri mu dzina la Yesu Khristu. Samalitsitsa kwambiri mu dzina la Yesu Khristu nzanga kuna kulikonse kumene wandikumaniza. Nakakonda kuna kuti mzinda umenewu tonse titakapezekapo. Nakakonda kuna kuti anthu tonse amene tikutsatira kuwerenga buku limene, kumamaliza kwa buku limene, tonse tikati takonzeka, tonse tikati tayipereka miyoyo yathu pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Tonse tikati tasiya kukonda kwambiri bodza. Tilipo anthu ambiri amene timakonda bodza.
tikatije ndi bodza sitingati kupanga zinthu osagwiritsa ntchito bodza. Bodza ndi chimo bodza. Zanga dzulo tinalekera pa verse ya 2 mu chapter cha 13 pamene timafotokozera bwino kuti nthawi imene zimachitika zonsezi zoyipa zonyansa zonsezi nkuti Enoki anathawitsidwa, anazembetsedwa, ndipo anthu aku dziko lapansi sanadziwe kuna kuti Enoki akupezeka kuti, Enoki akupezeka dera lake liti. Tamvetsera, nkhani iyi yandikumbutsa nkhani yokudza ku mafumu kumene timapeza nkhani ya Naboti amene anaphedwa chifukwa cha munda umene anamusiyira makolo wake. Naboti anafika polankhula maona kuti cholowa cha makolo samagulitsa, ineyo sindigulitsa. Ndipo amfumu Ahabu atamva kuna kuti Naboti akukana kugulitsa cholowa cha makolo wake, anapanga pulani iyeyi ndi akazake kendani Jezebeli. Ndipo anapanga pulani, anayitanitsa anthu mmudzi kuna kuti adzikapo kuna kuti Naboti walakwa, Naboti wachimwa, Naboti watukwana Mulungu wa Israeli, ndi cholinga kuti Naboti aphedwe. Ndipo pulani imene anayiyika inachitika, Naboti anaphedwa patayikidwa mboni zabodza. Tamvetserani, atangomaliza kumupha Naboti kunafika mneneri wake ndani? Eliya, amene amatsikimizira mfumu kuna kuti mwanzi umene umanyambikidwa wa Naboti ndagalu chimodzimodzinso mwanzi wa inu ya mfumu udzanyambitidwa ndipo mudzaphedwa. Mwanjira ina imfa imene munayidzala pa Naboti inunso mufa. Amene akubweza uthenga umene ndi ndani? Eliya. Kumbukirani kuti mmene zimachitika zimenezi nkuti Eliya kulibe, koma Mulungu anangomtuma Eliya kuti pita katsikimizire amfumu nkhani ngati imeneyi, chifukwa chimene amfumu adzala. Ndiye ukoza kuona kuti chimene angelowa anadzala zikhalidwe zoyipa, zonyansa, zomagona ndi anthu. Tamvetsera, angelowa anakhazikitsa chikhalidwe choyipa kwambiri chomaphunzitsa anthu kutamba. Anthu amatamba kwambiri nzanga, anthu amatamba kwambiri. Chikhalidwe choyipa kwambiri chomaphunzitsa anthu miseche, ana amachita miseche kwambiri. Tamvetsera, chikhalidwe choyipa kwambiri chomaphunzitsa anthu za uhule, kudziphoda nkhope yonse, kudzipenta mtundu uno. Tamvetsera, zonsezi zinabwera ndi angelo akugwa. And mmene amapanga zimene zizi Mulungu amangoyang'ana kufikira tsiku limene anatumiza tsopano Enoki. So Enoki timamona wafika wayamba kuwafotokozera angelo zimene Mulungu waziyika, kapena chigamulo chimene Mulungu wachikhazikitsa pa angelowa. Tamvetsera, atafika dzulo timapeza kuti Mulungu timapeza kuti Enoki anafika ndi mawu akuti ndipo Enoki anapita nati, Azeli sudzakhala ndi mtendere, chilango choopsa chaperekedwa pa iwe kuti chikumange iwe ndende. Kungofika nkufikatu, sanafikenso ndi odi, panalibe za odi, koma kungofika nkufika, wangofika ndi Azazeli kuti iweyo sudzapeza mtendere chifukwa chilango choopsa chayikidwa pa iwe. So kuti iweyo uyikidwe ndende. Ayikidwa ndende chifukwa chani? Zimene anapanga dzulo. Ayikidwa ndende chifukwa chani? Zimene amapanga dzana, zimene amapanga. Tamvetsera, zimene zambalira uchimo. Uzisamala ndi zimene ukupanga lero. Kodi ukupanga chani lero? Zimene amapanga angelo awawa kuyipa nkunyasisitsa, zimene zinapa nkusuna kuti alandire nacho chilango. Andi chilango chimene chabwera papa chisutanga chikani, sikutanga chikani. Tipitize kuwerenga. Ndipo sipadzakhala ndipo pa 2, ndipo sipadzakhala kulekelera kapena kupempha chifukwa cha kusalungama komwe mwaphunzitsa,
ndi kuchifukwa cha ntchito zonse zakusapembedza Mulungu ndi kusalungama ndi uchimo zomwe mwaonetsa kwa anthu. 3. Kenako ndinapita ndi kulankhula nawo onse pamodzi, ndipo onse anachita mantha, ndipo mantha kunjenjemera zinawagwera. Mantha ndi kunjenjemera zinagwera. Akuti Enoki ali mkati mwa fotokozera chilango chimene chikuyenera chagwere. Ndiye anapita pakati pawo pa angelo onse aja amene mumamva mkandedzana timawerenga nkhani imene unakuti akuti anakhala pansi iwowa kusayinirana titsike tikakwatire ana anthu ku dziko lapansi. Ndiye Mulungu anakapezanso kagulu kameneka onse pakamodzi. Ndiye kuti Enoki atafika akuti angelowa ananjenjemera anzanga. Tamvetsera kunjenjemera anzanga. Tikamakamba za kunjenjemera anzanga tikukamba za kunjenjemera. Kunjenjemera anzanga. Kodi ukudziwa kuna kuti uchimo umene ukupanga iwewu iwe uchimo umene ukupanga likufika tsiku imene udzanjenjemere kusakasaka chilungamo koma chilungamo kusapezeka. Tamvetsera angelowa Enoki atawafikira tikupeza kuti angelowa akuti ananjenjemera ndipo anachita mantha akulu nzanga. Ukumbukona kuti Enoki anali munthu woyera mtima kwambiri pamaso pa Mulungu, ndipo angelo amamulemekeza chifukwa cha kulungama kwake. Kuti angelo awanso amandziwa kuti Enoki ndi mwana wa Mulungu, ndi mtumiki wa Mulungu, ndi mneneri wa Mulungu, ndipo atumidwa ndi uthenga woyenera kuti iwowa ampatse. Tiye tiwerengebe pa 3 pompa, tibwerere pa 3 pompa. Kenako ndinapita ndi kulankhula nawo onse pamodzi, ndipo onse anachita mantha, ndipo mantha ndi kunjenjemera zinawagwera. Pa 4 ndipo anandipempha kuti ndiwalembere pempho kuti apeze chikhululukiro ndi kuti chiwerengero cha pempho lawo. Ndiwerenge pempho lawo pamaso pa Ambuye wakumwamba. 5 kuyambira pamenepo sanathe kulankhula naye kapena kukweza maso awo kumwamba chifukwa cha manyazi machimo awo omwe adaweruzidwa. Ukuyimva nkhani apa pamene afika pa nkhani sikukomanso pa angelowa. Ukumbuka kuti dzana zimakoma, koma pamene zafika pa sizikukomanso. Akuti angelo anasiya kulankhulana ndi Mulungu chifukwa Mulungu anadula ubale pakati pawo. Chimodzimodzi angelowa amakanika kuti apenye ang'ane kumwamba chifukwa amachita manyazi. Ndi chimene chikuchitika panjani akumpempha Enoki yemweyi amene wabweretsa uthenga yemwe kuna kuti utilembere madandaulo athu ndipo upite ukawerenge pamaso pa Mulungu kuna kuti Mulungu atichitire chifundo. Chimene chikuchitika pamenepa chimene chikuchitika chimenecho tipitirize kuwerenga. Kenako ndinalemba pempho lawo ndi pemphero lokhudza mizimu yawo ndi zochita zawo payekha, komanso ponena za pempho zawo kuti akhululukiridwe ndi kutalikitsidwa kwa masiku awo. 7 ndipo ndinapita ndi kulankhula pamaso pa madzi. Ndipo ndinapita ndi kulankhula pamaso pa madzi a Dani, dziko la Dani kumwera kwa Homoni. Ndinawerenga pempho lawo mpaka ndinagona. 8 ndipo ndinalota maloto, ndipo masomphenya anandigwera, ndipo ndinaona masomphenya achilango, ndipo mawu anandiyitana kuti ndiuze ana akumwamba ndikuwadzudzula. 9 ndipo pamene ndinadzuka ndinafika kwa iwo, ndipo onse anali atakhala pamodzi akulira Asegeli yemwe ali pakati pa Lebanoni ndi Sazira, nkhope zawo zinaphimbidwa. 10 ndipo ndinawafotokozera masomphenya onse amene ndinawaona mtulo, ndipo ndinayamba kulankhula mawu achilungamo ndi kudzudzula alonda akumwambawo amene anagwawo. Wimva nkhani zanga pamene afika apa. Nkhani pamene afika apa sikukoma. Nkhani pamene afika apa sikukoma. Yafika pona kuti angelowa amva chilango chimene Mulungu wapatsa sichikuwakomera ndipo sichikukoma. Nkhani yafika pa judgment. Ndi iwowa amafuna kuti chigamulochi achipanga apiro nzanga. Tamvetsera ukakhala ku court akakugamula kuti mulandu wako ukakhala moyo wako wonse kundende.
ndi umakhala ndi chikumbo chona kuti mlandu wanga undipanga apilo kapena ndiupangira apilo ku koti lina ukamvere ku koti lina mwina koti lina chilangochi akandichepetsera. Ndi chimodzimodzi mmene zikuchitikira papamu angelowa tapereka mvetsera akupereka mawu omuza Enoki kuna kuti Enoki iweyo nkhani imene wayibweretsa taimva koma chimene tikufuna tinena ife chona kuti tifuna tilembere pempho. Ndipo Enoki anamba kumalemba pempho kwa ngelo wina aliyense amene anali akugwaja. Pempho lija tunali litali kwambiri ndipo anapita mbali mamadzi a Dani kumene anamba kumawerenga pempho lija. Koma ali mkati mowerenga pempho limene angelo anapempha pamaso pa Mulungu achite chifundo Bible kapena mawu akapona kuti Enoki anagona tulo. Ndipo atagona tulo pamene Mulungu amamuonetsera za chilango ndipo Mulungu amamuoneza zilango zina ndakuti iye anadzidzimuka atadzidzimuka pamene amayitanitsa angelo waja ndipo anapeza kuti angelo waja akulira. Tamvetsera akulira chani? Akulira chifukwa cha uchimo umene iwo anapanga, akulira chifukwa cha mphulupulu zimene iwo anapanga, akulira chifukwa cha kuphunzitsa anthu ufiti, akulira chifukwa cha kuphunzitsa anthu kupanga za sataniki za matsenga. Tamvetsera akulira chifukwa ku dziko lapansi konse kwaonongeka ndipo akufuna chikhululukiro koma chikhululukirocho Mulungu sakufuna kuwapatsa chifukwa sangapatsenso. Mudzina la Yesu Kristu nzanga tamvetsera nkhani pamene yafika apa patakhala kuti iwo amadya sangadyesoyi, patakhala kuti amasangalala sangasangalaleso yani. Pamene yafika apa nzanga patakhala kuti iwo amakondwera sangakondwereso. Kodi umadziwa kuna kuti imafika nthawi ngati imeneyi kuna kuti umasangalala ndi uchimo koma yafika nthawi yona kuti ulandire mphotho yako sumakondweranso yani. Pamene padzana umasangalala padzana umayimbira padzana umazoti nzokoma. Tamvetsera apa sizokomanso chifukwa kwiyayi ndi Mulungu amene tikumpembedzayi imafika nthawi ina amakwiya ndipo akakwiya sungankonde. Kodi sizi angelo akulira angelowa akulira kulira kumene akulira akufunafuna chikhululukiro koma Mulungu sakuapatsa chikhululukiro. Madzulo ano mwina ndikulankhula ndi anthu ena ake amene akusoweretsa chisomo. Chisomo ichi usachisoweretse, chigwiritse ntchito moyenera. Angelowa anasoweretsa chisomo ndipo atasoweretsa chisomo zinawavuta. Usasoweretsa chisomo zanga kwa lero tilekere pamenepa kufikiranso mmawa pamene tiona kuti chigamulochi Mulungu achiwonjezera motani pamaso pa angelowa. Mudzina la Yesu Kristu mwakumbutsana ngati uthenga wakupeza utumize m'magulupu osiyanasiyana. Ambuye akudalitse. Alipo anthu ena amene akuti ndikulifuna bukhulo ndipezeni ku inbox nambala yanga ndimasiya pasipo. Njira kuti mulipeze bukhu limene mukhale nalo kuti muzidziwerengera nokha. Nkhani ndi nkhani yosautsa kwambiri. Ambuye akusamalireni kufikiranso mawa pamene tikhati kupitiriza mawu amenewa mu dzina la Yesu. Amen and amen.